Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ko bia ruac in ti̱ti̱ bia kɛ liŋ ɛ gɔaa. Ruac ɛ bani kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gua̱a̱th mi ca lat ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r, kä ca gɔ̱r inɛnɛ, ca gɔ̱r ɛn ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw rɛy wec kä South Sudan, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ci kɛn dee te gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ba kui̱ny gui̱i̱ni ba jɛ la̱th thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Mi nyuɔ̱n ɣöö cikɛ nɛy te dee kuany ala kua̱r rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ca buɔ̱n mi cɔali Soma, ca jɛ cäkä, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV, kɛ ɣöö bi ruacni ti̱ti̱ bi kɛ cua mal a liŋi, kɛ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö bi Nuer Online TV bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä bi notification bell bä bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup. Gua̱thni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ kä thɛnydɛ mi naan ca lat, ca lat inɛnɛ, tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r, ɛn warɛga mɔ, ca gɔ̱r ɛn ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw, ci kɛn rɔ̱diɛn dee cuŋ rɛy wec kä South Sudan, ca gɔ̱r ɛnɔ, warɛga mɔ daan ɛn gɔ̱r warɛga mɔ, buɔ̱n ɛn cɔal kɛ Soma. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ, ɛ buɔ̱n mi te rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn te ruac kä South Sudan. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn ci lar ɛn ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛ rɔ̱diɛn dee cakɛ dee kuany rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn wut ɛmɛ cɔalɛ Lual Daw, ram kɛl kä Soma, tëëkɛ ruac mi ca lat bä gua̱a̱th mi, ban cu rɛy lɛr kä mi naan bi kɔn lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn naan ca nööŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r ɛ buɔ̱n kiɛ party min cɔal i̱ Soma. Ɛn ɣöö dee kueny kua̱ri la̱th kä run da̱ŋ diɔ̱k tin bëë kɛ ɣöö ci Kiir kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon ci kɛn dee lät ti thi̱n. Ɛn warɛga mɔ ca jɛ la̱th kä social media kä ci kumɛ South Sudan. Ɛn buɔ̱n ɛ cɔal kɛ Soma ca jɛ cɔl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ lar mi ɛ kɛn gɔ̱r ɛn warɛga mɔ kiɛ ci kɛn. Ku ɛn warɛga mɔ ca guic ɛn ɣöö ɛn warɛga mɔ, ɛ warɛga mi lam ni kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö ci kɛn dee te rɛy kueny gui̱i̱ni mɛn ba la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Kä ca lat ɣöö ɛ Soma gɔ̱r ɛmɔni. Ci buɔ̱n ɛn cɔal i̱ Soma jɛ cak ɛn ɣöö cikɛ kɛn gɔ̱r ɛmɔ ɛn warɛga mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä Eye Radio. Gua̱a̱th ɛmɛ ci Lual Daw cɛ naath lueek kä social media ɛn ɣöö ɛn warɛga ɛn ca gɔ̱r ɛ kac, cua jɛ liŋ kɛn kua̱r kɔn da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti bi te gua̱a̱th kueny gui̱i̱ni mɛn ba la̱t. Mi la̱t jɛ kɛ jɛ run 2024 ɛmɛ kiɛ kɛ run da̱ŋ diɔ̱k tin bëë kiɛ kɛ run tin te nhiam bi kɛn yi̱k te thi̱n, ca jɛ lat Ramadan ɛ la lɛ riɛl lat kä Soma. Ɛn Lual ɛ raan Soma, mɛn la buɔ̱n ɛn ca cäk kɛ i̱ ci warɛga mɔ ci kɛn ɛ gɔ̱r kä ci kɛn la̱th kä social media. Ci Lual Daw puɔ̱nydɛ cɛ cu lat ɛn ɣöö yɛn ɛ diaal kɔn te kä social media ŋuɛ̈ni kɛnɛ ji̱ wec South Sudan diaal ɛn kɔn ɛn ca warɛga mɔ jek bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn warɛga ca gɔ̱r ɛ kac ci thuɔ̱k cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi ruany in kɔn lat kɛ rɛy wec kä South Sudan bi ka liŋi kiɛ tin kɔn lat kɛ wi̱i̱ tin go̱o̱l kɔ̱kiɛn kɛ thok Nuɛri go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi nyuak ɛ nath kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱th da̱a̱n dee lɛ ran dee pek thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.